Hello, hello. Guai, i hunte hong cingto ziau ahih manin ah maw, kipan hunte a kipan to hi ni in ah, i vekpi in ah dingto in ah Lai Siangtho mun khat i vekpi in simkhawm ni maw. Late number 63, tang 1 pan tang 8 i vekpi in simkhawm ngeingai dih ni ei maw. Khat, nih, thum. Pasian aw, keima Pasian na hi hi. Nangmah kong zong a, ka lungsim khempeuh tawh nang kong deih hi. Tui om lohna gamkeu bangin ka pumpi bupin nang kong deih hi. Tua ahih manin biakinn sungah nang mahmah le a vangliatna na minthannate kei hong musak in. Nuntakna sangin nangma itna kip hoihzaw ahih manin nangmah ka hong phat ding hi. Tua ahih ciangin ka nuntak laiteng nang kong phat ding a, ka khutte hong lamto in thu kong ngen ding hi. Ka lupna tungah nangmah kong ngaihsunsun in, zan thapai-in kong lungngaingaih ciangin guhngek le sathau ne bangin ka lungtai mahmah a, lungdam mahmahna tawh nangmah phatna la ka sa ding hi. Bang hang hiam cih leh kei a hong huhpa na hi a, nangma hutna sungah lungdamin la ka sa hi. Nangmah ka hong beel a, nangma taklam khut in keimah a hong len hi. Amen. I simkhiat Topa kammal siangtho mah bangin ah, zan thapai-in i lupna tungah Pasian ngaihsutna mah tawh, guhngek, saguhngek le sathaute a ne bangin i lungtai mahmah ci maw. Pasian thu pen i lungngaingaih ciangin ah i lungnuam semsem. Pasian hong itna thu ngaihsut zaw semsem leng, hong itna a liatna kitel semsem maw. Tua ahih manin ah i vekpi in ah, hiah worship te zong kahto pah mai un la maw. Worship makai dingte zong kahto pah mai un la. In ah, huam thungetna le i hun khempeuh apna ni ah tua khit ciangin ah, worship te amau hong kipanto pah ding uh hi ci. I vekpi in ah thungetna nei khawm ni maw. Aw, vanglian kong biak uh Topa Pasian, Topa nangmah hehpihnate hangin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Tuni ciang Topa nangmah hong piaksa thuphate Topa aw nong kicingsak a, cidam ludamin Topa nangmah maiphate zong thei dingin ah, nangmah maiphate Topa aw na biakbuk siangtho sungah Topa zong thei dingin cidamin Topa aw nang kaihkhop kik manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Tunin Topa Pasian hih munah Topa aw hong paite Topa, nangmah in Topa nong piaksa thuphate lakah aw natna satna Topa aw tawh hong pai khawm a leh tuate khempeuh aw Jesu min tawh aw damsa in inn lam zuan ta hen. Van giksa nong pai om leh tuate khempeuh inn lam aw van zangsa na ciau hen la Topa. Aw nangma thu sungah suakta nai lo om leh zong Topa suakta sa inn lam ciah ngiat ta hen. Topa tuni nangma maipha hong zong na tate sungah aw damlohna tawh hong pai khempeuh damsa in inn lam hong zuansak ta in. Tuni Topa Pasian aw nong piaksa thuphate hangin ka lung uh dam hi. Nong piaksa Topa aw ka nuntaknate uh Topa aw haksatna gentheihna tuamtuamte lak pan tuni ciang Topa nong kembit a, aw Topa Pasian nek ding dawn hong sikin cidamnate hong pia Topa nangmah na hih man lungdam na min kong phat uh hi. Aw Topa tu laitakin Topa Pasian aw ka kitangsap uh Topa biakinnte mahmah Jesu min tawh nangmah khut sungah kong ap uh hi, kong ngen uh hi. Topa nangmah in na hong semin na zia bangin hong makaih ta in, lampite nangmah in hong honsak ta in. Aw Kha Siangtho tunin nangmah hih munah kong muak uh hi. Na hih theihnate kiciangtan kei Topa nangmah in a sawt lo in ah Topa aw biakinn thakte Topa aw nangmah in hong musak a, lamte kipanin Topa khut a lawn theih mit a mu theih leh aw a sungah nangmah kong phat zawh nading Kha Siangtho aw nangmah in na hong semin thupha hong piang makaih ta in. Aw tunin Topa nangmah biakpiak nadingin ah Topa aw kong paipih uh ka lungsimte mahmah Topa kong sunkhiat laitak un Topa nangmah kote tawh hong omkhawm in. Tunin Topa aw damlo mite tungah damna hong guatsak inla, naupai na tate mahmah zong Topa nangmah in ah tunin aw a sunga om naute le Topa aw nau le Topa nute cidamtakin Topa aw maitang thak muh ni dongin ah Topa nangmah in hong kepsak in, thupha hong piaksak in. Tu laitakin Topa Pasian innkuanpih a sam na tate zong Topa aw mabingin makikhakin a omte khempeuh Jesu min tawh amau uh kihong ngiat ta hen. Aw nangmah ompihnate ngah ngiat ta uh hen Topa. Aw lamdang takin Topa aw nangmah honsak kongpite Topa kuaman khak zo ngei lo a Topa nangmah hon kongpite kuaman aw khak zo lo hi Topa. Tua ahih manin ah tunin Kha Siangtho aw nangmah in na hong semin thupha hong piang makaih ta in. in. Halleluiah. Tunin Topa aw, naupangte adingin zong thu kong ngen uh hi. A lamdang takin Topa nangman Topa aw, naupang sangkahte pilna siamna zongte le college kahte khempeuh Topa aw, galkap tunah aw Topa Pasian a omna tate khempeuh Topa nangman thupha hong piaksak in. Nangma khut sungah Topa aw kong ap uh hi. Pilna zongten pilna sangpite ngah in Topa aw, nangma ompihnate amaute Topa aw, pilna zonnate ah nasemten nasepna ah Topa nangma ompihnate ngah ciat ta uh hen. Jesu min tawh thupha pian thu kong ngetsak hi. Topa nangman tu laitakin Topa aw, gam thumna ngakin ah Topa aw, mun tuamtuam ah Topa aw, Malaysia, Thai, India te ah Topa Pasian gentheih haksatnate thuakin ah aw, gam thumna ngak a om ka mipi uh Topa, ka sanggam u le naute uh aw, ka mipihte uh Topa, a omna mun ciatciat vuah na Kha Siangtho in bittakin hong kepsak in Topa, amaute adingin lampi hong honsak ngiat ta in. Kha Siangtho aw, tunin hih munah nangmah kong muak uh hi Topa, ka gam ka lei uh ahi Topa. Aw Topa, Kawlgam leitang adingin, Zogam leitang adingin Topa, US gam leitang adingin thu kong ngen uh hi. A lamdang nangmah zia ven hong makaih ta in Topa aw, a uk om lo gam in ah gam mite phengtak hi ci-in Topa aw, nangmah kammal sungah amah bangin tunin Topa Pasian aw, a uk om lo gam Kawlgam leitang gam mite phengtak in ah Topa aw, guta buluh le Topa aw, suamhat mi tampi takte om in ah aw, khat le khat Topa kithat kiman in ah Topa aw, Topa Pasian gal le sa hi lo napi-in aw, unau sanggam khat Topa, minam khat kido kiman in ah aw, omnate khempeuh Jesu min tawh aw, hihte khempeuh tuisuak henla ki-itna kilemna hong omsak ta in. Kawlgam ah nopsakna le Topa kilemna daihna hong omsak ta in. Kha Siangtho aw, tunin nangmah kong muak uh hi Topa. Na tate Topa aw, thumna taunate Topa nangmah in hong dawngkhia lo. Aw Topa Pasian, nangmah in a hun khat ni ciangin ah aw, a gah hong musak takpi ding na hih manin ah lungdam thu kong ko uh hi Topa. Aw Topa Pasian, tu laitakin ah Topa Pasian nangma min tawh a kikhah khia hi Topa Pasian mission field mun sawmte aw Topa Pasian nangman thupha hong piaksak in. Topa nangmah nasem na tate Topa Pasian nangman hong zatsak inla amaute nuntaknate zang in ah Topa khamangthang tampite nangma kiang hong kitutzawhna hisak ngiat inla nangma ompihnate ngah ngiat ta uh hen. Sia siamahte Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa nangma ompihnate kicing hi tuni in. Aw dam lo mite adingin thu kong ngen uh hi Topa Pasian. Aw Nu San ahi zong Topa Pa Lian le Topa Pasian. Aw Pa Sen Khualte ahi zongin Topa Pasian. Aw Muanmuante Topa Pasian nangmah in. Aw Topa Pasian Muangpite le Topa Pasian Naukimte Topa. Aw Thangbawite Topa nangmah in cidam ludamna thahatnate hong guatsak ciat ta in. Topa nangmah ompihnate kitangsam ung. Tuni in na Kha Siangtho in hih munah Topa a lamdang takin na hong sem in Topa Pasian. Hih munah nangmah kong muak uh hi Topa Pasian aw, nangmah in na hong sem inla suakta lo mite hong suaktasak inla gupngah kitel nai lo mite gupngah kitelna ni hong hisak ta in. Tunin nangmah maipha a zong dingin Topa aw, hong pai na tate khempeuh hong tung khinte le lamkal a om laite le hong kipan khia nai lote ahi zongin online panin hong en na tate khempeuh tungah Topa nangmah lawnnate a thakin hong musak ta in. Tunin ka zak ding kammalte uh Jesu min tawh ka muak ngiat uh hi. Topa nangmah in na tate zangin ah Topa praise and worship makai ding aw sia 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 na hi leh Topa aw group te ahi zongin musician te le Topa Pasian tuni in ah Topa media te a kipan aw Topa nangmah kammal pulak khia ding siapa sia nang no ahi zongin nangmah in hong zatsak semsem in amaute hangin mi tampi takte suakta ngiat ta hen. Topa nangmah ompihna mimal kim tungah hong tungsak ta in. Lungdam thu kong ko hi Topa tunin aw nangmah biakpiakna phatna pahtawina khempeuh Topa a kipapa laizang a tawp dong na Kha Siangtho in hong kithuahpih a nong uksuh ding lunggulh in Jesu Khrist Topa nangmah khut siangtho sungah hih thu teng apin thu hong ngenkhawm Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei le. A le Topa mai nuai-ah i om laitakin tunin ah sung i pua i hihna khempeuh hong tel Pasian hi cih tel kawmsa in ah Topa khe phung zuan khawm ni maw. Ka sung le ka pua, ka sung le ka pua en tel in nong thei hi. Gamlapi panin ka ngaihsut nong thei hi. Ka omna khempeuh nong mu, ka gamtat nong thei hi. Bang bang hong thei tel lo kei, hong bawl ka Pasian. Ka nungil sungah kei nong koih tua zo hi. Ka bu ka tang na mai-ah kiliah lo hi. Van le leite a Bawipa, ka min in nong thei hi. Kei le kei ka kitheihsa nong thei zaw Topa. Na taklam khut tawh nong lemkip hi. Ka husa sim na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lian in sa hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Ka nung ka mai-ah nong dal nong kepit hi. Na thahatna tawh, na thahatna tawh kei nong hup tawntung hi. Mual le kuamah ka om zong nong nusia ngei kei hi. Nangmah kha pel ding koi ka pai tuan hiam? Na taklam khut tawh nong lemkip hi. Ka husa sim na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lian in sa hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Nong sepsaksate lamdang in lian lua e. A sia pen nangawn hoihna tawh nong laisa. Kei a ding na geelnate manpha in sa, manpha in sa lua hi. Sim zo ngei kei ning. Na hoihna, na taklam khut tawh nong lemkip hi. Ka husa sim, ka husa sim na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lian in sa hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Nong sepsaksate, nong sepsaksate lamdang in lian lua e. A sia pen nangawn hoihna tawh nong laisa. Kei a ding, kei a ding na geelnate manpha in sa lua. Sim zo ngei kei e, kei tung na hoihna. Na taklam khut tawh nong lemkip hi. Oh, ka husa sim, husa sim na heh itna hangin ah i lungdam kohna in khutte beng ziahziah in ah, i awte sang khat in Topa tung kinthanna pahtawina kici khempeuh amah pia khawm ni. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. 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 Halleluiah. Amen. Topa hehpihna pen khatvei kicing ziau le nisimin ah eite ading a thak suak Topa hehpihna hi. Tua ahih manin i thuphate, Topa hong hehpihnate sim kawmin ah lungdamna tawh Topa min phat khawm ziahziah ni maw. Amen. Khut beng ziahziah ni. Amen. A nisimin, a nisimin Topa itna, a nisimin Topa hoihna, a nisimin Topa hehpihna kicing den hi. A nisimin, a nisimin a thumanna, a nisimin a kamciamna, a nisimin hong piak thuphate kicing den hi. Huihpi tuihuak, a huihpi tuihuakte a daisak thei Topa. Tuni-in ah Topa hong hehpihna, hong itna thuphate sim ding ci leng i kammal in zong cin lo ding a, i nuntak bup dong lai ni gelhgelh hang zong Topa hong itna, hong hehpihna, hong piak thuphate cin ngei lo ding hi. Ahi zongin lungsim khempeuh sungkhia in tuni-in ah ama hoihnate mah pulaklak lai ding hi hang. Amen. Zingsang i dawh theihna, i khanlawh theihna bek zong sum le pai tampi tak tawh lei ding leh lei zo lo ding hi hang a, ahi zongin ah a khawnkhongin Topa hehpihna in ah eite hong phong a, a biakbuk hong zuansak thei a, amah hong biasak thei, tua khempeuh Topa hehpihna hi. Zingsang ni thak khua vak pha, sun le zan hun hoih hun manpha, nisim nong musak nong zangsak hi. Sil le ten ding nong guan hi, ka sabuai tung an nong lui hi, ka samna khempeuh nong cingsak hi. Topa hih zah kei nong phawk hi, kei kua hi leltak ka hiam, kumpi pianpipa kei nong itna. Mitmuh thupha hong bek hi, mitmuh thupha hong bek hi. Na hoihna kiciamtan thei kei, na hoihna kiciamtan thei kei. Ka gen zawh loh tampi om lai hi. Na hoih hi Topa kei tung na hoih hi, na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui teh cin zo kei, ka kammalte zong cin zo kei, ka kha tawh lungdam la sa kung pha ding. Nang kung pha ding. Nang kung pia ding hi. Amen. Ka hun khempeuh na khut sung om ci ci. Oh, a tawntung in a kei tung na hoih hi. Hauhna tawh lei thei hi lo, dikdik huih siangtho nong pia hi. Guahtui nitangte zong nong pia hi. Haksatna ka thuak hun ciang, na itna a kiam hi tuan lo. Na itna a thuk zaw nong musa. Topa, Topa hih zah kei nong phawk hi, kei kua hi leltak ka hiam, kumpi lianpenpa kei nong itna. Mitmuh thupha bek hi kei, sang kong phat hi. Khutte lakto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei. A tawntung in a kei thumna a hoih hi. Pasian hoih hi. Pasian hoih hi. Pasian hoih hi. Kei tungah hoih hi. A bel lai Pasian hoih hi, khut siangthote lam kawm ni. Pasian hoih hi. Pasian hoih hi. Pasian hoih hi. Kei tungah hoih hi. A hoih Pasian, kote biak Pasian, ta dingin kote thupha nong pia a, Pa aw hong cisak thei Topa, nangma tungah lungdam ung. Na hoihna tawh kituakin zong Topa, hong phat zo kei ung, hong bia zo kei ung, ahi zongin ka hihna bangbang uh tawh tunin na mai nuai zuanin, aw Topa Pasian, lungsimte sungkhian kong biakpiakna khempeuh nangma mai nuai sa nuai biakpiakna hisak in. Ka zak ding uh na kammalte a kipan Topa Pasian, piakkhiatna ahi zongin ah, thu le la khempeuh nangma lungdamna le na hoihnate a thakin ka muhna hisak ta in. Jesu min tawh lungdamin na min siangtho hong phat ung Topa aw. Amen. Amen. Halleluiah. Nuam i sa hia guai? Nuam maw taw? Na Pasian biakna phatna pahtawina hong makaih hi. Worship team te khempeuh Topa na hong zatsak semsem hen la, thupha hong piaksak semsem lai ta hen. Amaute khutbetna tawh pahtawi dih ni, guai vekpi in ah. Amen. Topan thupha hong piaksak semsem hen. Inah, Topa hoihna pulak khawm ni maw, guai, a masa penpen inah tuni ciang i nuntaknate hong makaih inah ama hoihna thupha tawh hong tuam ngiat maw taw. Tukal sung tentante ah zong Topan hong ompih, ama hoihna tampi tak hong musak siate tungtawn inah maw, tua hang inah, tuni ciang hong kem Topa tungah i lungdam kohna inah, Topa hoih hi kei tungah ci-in thum vei a kituakin Topa hoihna pulak khawm ni, khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah. Amen. Ei tung bek hi lo, kua tungah zong hoih a leh innkuan sungah. Amen. Innkuan sungah zong hoih ahih manin ah Topa hoih hi ka innkuan sungah ci-in Topa hoihna pulak khawm ni. Topa hoih hi ka innkuan sungah, Topa hoih hi ka innkuan sungah, Topa hoih hi ka innkuan sungah. Amen. Halleluiah. I pawlpi sungah Topa hoih ngiat maw taw. Tua ahih manin ah Topa hoih hi ZCC, Tennessee ZCC pawlpi sungah ci ni maw. ZCC tampi tak om ahih ciang a. Tennessee ZCC pawlpi sungah ci ni, khat, nih, thum. Topa hoih hi Tennessee ZCC pawlpi sungah. Topa hoih hi hoih hi Tennessee ZCC pawlpi sungah. Amen. Kha lo tai lai pian hang ei maw. Kisek nai lo. Inah Mailam ciang kisek mahmah ta ding. Halleluiah. Topa hoihna pulak a tate khempeuh Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Tuni eite tawh maithak mah tawh khatveina hih munah hong kikhawm a ta, maithak a om a le maw, hehpihna tawh namna mun pan un maw, tawmvei hong dinsak nading un ah, khutbetna tawh muak nuam ahih manin ah Jesu min tawh amna mun pan ah hong din nading ah, Jesu min tawh muak hang ei leh i om hia guai? Om mah ei hia cia, hong ding khe pah vo. Ai, khutbetna tawh muak ni guai. Hong ding pah vo leh. Mang na piaksak ve vua guai. Amau koi pan hong pai cih maw, bang vai hong pai leh, koi tengah om cih maw, tua hehpihna tawh hong kipulak vo maw. Bang ci dan e? Oh. Na min uh le maw? Nong paina a hang uh ahi zongin ah, na khua uh koi pan hong pai cih maw, bang vai hong pai cih zong kipulak vo leh na ut dandan in ah. Oh, kei ka min pen Lian Suan Pau, Pau Bawi maw. In, ya, ka innkuanpih nu le ta li nei. In ah, ko innkuan guk pha, cih dan hi in ah. Tua khit ciang tuni hih lai-a kong kikhopna uh pen, ya, Sia Nang No. Sia Nang No thugen, za nuam ngiat, ngai nuam ngiat, hi ngiat mai e. Amen, amen. Bek tham lo, tua ciang ka khualui pen Tulsa. Tulsa na khualui hi ta maw? Ka khualui Tulsa. Hih teng kong kituah pen, ningkum July kha, ni 4 ni lian a, hih lai ang kituah maw? Cih bang teng hi ei, lungdam ei. Lungdam ei le, Pa Pau te innkuan muak ni ei. Ama khualui Tulsa bang na hi ta ei guai. Na sia mahmah ei maw, lungdam hang ei, Pa Pau te innkuan, cidam takin ah ei tawh tuni in ah tha hong la khawm ding a diakin ah maw tawh, Sia Nang No i thugente lunggulh a hong kikhawm ahih mah bangin ah Topa in amaute innkuan tungah a thakin thupha hong piaksak ta hen. A dang mun dang panin ah hong kikhawm, Susi vai a maw tawh, gam, mun dang a om, state dang a om a hong kikhawm thak kik khawng i om hia guai? Hong kipulak vo, ken bel hong mu zo lai, hong mu zo pha lo kai maw. Om pak kei leh Topa in ah cidam takin ah ei innkuan teng maw tawh, ei pawlpi innkuan bangkua cidam takin ah, tuni a dingin ah maithak vivi hi hang ei ci-in ah khat le khat na kikhutbet vo le na mai uh, na khut mai uh. Tuni a ding maithak hi hang ei na kici vo. Maithak vive hi hang ei maw, guai, i vekpi in ah shalom. Na vekpi vua kong note tang hi pai maw, shalom. Topa in ah tuni a dingin ah maithak vive maw tawh. Tuni a ding pen zan a mukhol ci bang lo i cia maw, tuni a pen ei a ding a ni thak. Maithak vive, Topa in cidam takin ah hih munah hong kikaikhawm sakin ah mangphatsak ahih manin ah Topa hehpihna taktak hi ci-in ah Topa min i phat hi. In ah tu in ah, sumpite apna, tua khit ciangin ah humsel la pawl maw, tua tegel samkhawm ni in ah, sumpi hong apsak dingin ah Siamah Nu, Siamah Cing Neu maw, tua le humsel, Olive humselte muak hi pah ni e leh. Sumpi pen a mai-ah kikhia cih kigen phapha hang ei maw. Tunipi pen, i sumpi khia cih piak khempeuh mission sumpi ding hi cih zong a thakin ah kiphawksak hi hang. Tua bek tham lo in ah, 2025 dingin ah, paak hoih mahmah maw tawh, tuni in ah i mai-ah hong kisuang, paak hong kisuan loh suah ciangah zani bang i muh vat ciang kilansan kei ci ni maw. Tua dan mah pawlpi mite in zong a lunggulh hiam cih nupite in tukum sinna in ah, birthday ahih kei leh, anniversary cih khawngah kisuang thei hi cih zong, kigen nuam hang in ah, Pa Donald Pau le Nu Ciangpite kiten zawh kum 8 cinna in ah paak hoih mahmah hong suang ahih manin, Topa in ah a nupa a innkuan sungah thupha tampi hong piaksak ngiat hen la, kum tampi khan kitul ngiat dingin thupha pai hang ei maw, Topa in hong ompih ngiat ta hen. In ah i sumpite zong ap ni in ah, Pa Donald Pau le Nu Ciangpite in thungetsakna nei khawm ni leh. Vangliatna minthanna tawh kidim vanglian Topa ka Pasian, hun khat khit hun khat hong tonpih in hong kalsuanpih in, Topa tuni-in ah ZCC pawlpi panin ah Topa Pasian aw, revival service te zong Topa Pasian aw, ni nih sung nong zawhpih a, ni thumna ciang dong hong tonpih vanglian ka Pasian, na min siangtho kong pahtawi uh hi. Tuni-in ah nangma min phatin nangma biakpiakna Topa Pasian aw, kong pai laitak un ah ka pumpi guak hi loin nong piak thuphate sung panin ah Topa Pasian aw, citpiak tawh ahi zongin, aw Topa, mission a ding khenkhiatnate seh sawmsuah seh khat, seh sawmsuah seh nih a kipanin building fund ci-in ah upna tawh Topa ka khenkhiatna khempeuh na mainuai ah kong sungkhia uh hi. Topa, piakkhiatna sungah Topa nangman thupha tawh hong thuk ngiat inla, Topa Pasian aw, mailam hunah zong Topa nong piaksa thuphate mah it silh het loin na min a ding, na gam a ding ka hih theihna bang un ah a piakhia zo semsem na tate hong hisak ngiat ta in. Tuni-in ah biakinn sungah pa hoih mahmah tawh hong zem Pa Pau le Topa Nu Ciangpite nupa, nupa suah zaw kum giat dong hong tonpihna lungdam ko biakpiakna hong suang ahih mah bangin ah Topa nupa un ah cidam ngiat hen la, ludam ngiat hen la, na piak tanu tapate tawh Topa nopsakna thupha le nangma thu sungah Topa Pasian aw, zung kha semsem innkuan bangkua hong hisak ngiat ta in. Topa, kum tampi mah lungdam a ko toto dingin nupa le innkuan sungah thupha hong piaksak ngiat ta in. Topa, tuni-in ah mission a ding na ka khenkhiatna khempeuh gammial sungah Topa nangma khuavak tanna hi ngiat ta hen. Jesu kha bia min suangin na khut kua muan suah apin thu ngen ung Pa Pasian aw. Amen. Olive Home Cell te khutbetna tawh muang ni. Sumpite hong apsak siamah nu ahi zongin ah phatna la hong sa Olive Home Sale te Topa'n a thakin ah thupha hong piaksak hen. O mataw, zak nop hialhial ei. I hatna sang pen, a hoihna sang pen tawh Topa phat ding, i nuntakna Topa'n ah ama nuntakna hong piak manin ah a cih mah bangin ah tunin eite a dingah hong thuak mataw Jesu Khrist tungah i lungdamna sang pen a pia dingin ah mimal khat kimciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Inah tu inah hunpi lam sam nuam ahih manin ah, tua ma inah thukham khat bawl ni maw? Thukham khat bawl masa phot ni, kiangate kiangah maw? Inah i kiangate kiangah lawm hoihtakin thu ngai inah kilusuksan kei ni na kici vo, na khut uh na kilen un la. Kilusuksan kei ni, thu ngai ni na kici vo. Thu ngai ngiat ni na kici vo. Hunpi laitak thu kingetsak kul lo, thu ngai ding. Halleluiah. Inah tua ciang, khat le khat zong mataw, na khut uh na kibeng lai un la maw, tuni a nang tawh ka tutkhop khak, ka lungdam ngiat na kici lai vo. Hih a mai-ah tegel kici nai kei. A mai-ah te kici masiat, paikhia lo ding a cih dan a maw. Lungdam e maw. Topa'n ah, hih bangin ah i nuih nading mataw, i fresh nading ah i kici hi. Topa'n ah ama kammalte, mimal kim tungah mataw, thakin ah, mimal kim hong lawngsak hen la, Topa'n a tapa hong zatsak semsem ngiat ta hen. Tuni in ah eite a dingah mataw Pasian in ah, ankuang hong luisak ding ahi siapa le a zang ding Kha Siangtho ei suahtak dandan in ah hun pia in ah aman a tawp dong hong la to ding hi cih khutbetna tawh muak ni le. Woo, woo, woo. Khai le Topa hoihna pulak khawm leuleu ni maw. Hehpihna in lungdamsak a, itna in kilemsak hi. Amen. Khat, nih, thum. Hehpihna in lungdamsak a, itna in kilemsak hi. Hehpihna in lungdamsak a, itna in kilemsak hi. Hehpihna in lungdamsak a, itna in kilemsak hi. Amen. Lungdam ei, tu kik ni ei le i vekin ah. Tutung in ah Pasian thugen thei, sap theih ding mi tampi tak kawmkal ah kei le siapa Sia Sian nong sap khak uh nakpi takin ah angtang hi ung. Ko tegel kekkek, i pawlpi in ah hih bangin ah ama hoihna pulak thei dingin ah nong phawk khak uh zong nakpi takin ah ka lung uh dam. Hi in ah bek tham lo in ah i pawlpi in ministry nasepna ah zong nung in ah khangnote in ah, khaici tampi tak hong tuh ahih manin ah tu kum a kipan in ah i khangnote sungah zu le sa tawh a buai om ngiat nawn lo ding. Amen. A beisa in bel zong om kha mah in cia, a yang khaici kituh nai lo hi ven. Amen. Tun a khaici om ta ahih manin ah hong om nawn lo ding hi. Na gei vuate kiangah khaici pen i tuh takteh vaimim, i deih leh vaimim tang kituh hi na kici vo. Amen. I tuh lopi pong po ngiat lo ai na. Tua ahih manin ah khai le den ah Papau hehpihna tong ding o, Papau Bawi le ka lawmte ning meiset nuam ngen, Pa Thuam Lian zong ding dih o. Hei ah, nidang a ka mi lui lai ua ka dawnpihpih tegel hin maw. Lungdam. Papau Bawi bang pen, ka dawndawn nau amah, a hotel hi pahpah in ah. Kham ciangah lumna ngah lo ding, khan ngah lo ding, patauh huai ngiat lo. Lungdam ei, na tu kik vo leh. Pa Thuam Lian bang amah hong pianthak takte zi hoih ngah ziau ve maw. Amah Pasian zong masa leng, zi dingin hong zong hi ve aw guai. Amen. Na hoih kimu hi ei. Tusun in ah, Pasian masak in cih thulu guang in ah Pasian hoihna pulak nuam hang ei guai. Pasian masakin, Pasian kammal Mate a lian 6 a neu 33 i simkhawm diam? Mate a lian 6 a neu 33. Khat, nih, thum. Ei, Lai Siangtho a khat pen ah Pasian gam le a dikna zong masa un. Tua hileh tua nate kong piak thuah ding hi ci. Hun khat lai in ah nang no in ah Pasian zong masa lo in ah sum le pai zong masa in ah, sum le pai zong masa ka hih manin ah ka nuntakna ah ka sup le ka tan tampi tak om hi. A tawpna ciangin cih nading ka theih loh tak ciangin ah letmiauhsa in ah Pasian khephung zuan hi. Tua ahih manin ah mihing pen sum i neih takteh i lungsim tuam lian hi. Sum le pai tawmkhat i neih tak ciangin ah i ngaihsutna tuam lian in ah Pasian hong piapa amah kiphawk lo kha thei hi, ute naute. Kei zong hun khat lai in ah khual na na mi a dingin bangmah ahi kei zongin ah, sum tawmkhat na nei ngei lei kai ve. A iang a uangtat in ah, guai, Fansidar bang tui vot bel a koih zezen e. Tua bangin ah om in ah a hiang, lawmte cih dan le hau lak zawng le e. Zawng dingin hau, dingin hau, paisuak ding tua nuam ahi ve. A iang a tawmkhat nei vat in ah, tua takteh nei nawn lo kik cih pen lem vet lo ve. Malaysia pan a hong tung pawlkhat in America hong tun ciang a bia man tawmsa lua in ah, zingsang a thawh ciang bia tawh a mai phiat ci zen. En, nidang in ah zu man ding zong thum le li kikonti kei a, nang bangzah kem na hia ci a gawm khawm a maw, hei tangtuangte khat bang gap khat bang a kilei zo ve. Hei tangtuang i cih ciang pawlkhat in thei lua e. Nupite bangin bel thei lo, a bang hei tang i dia ci kei ding a, pawlkhat pen na thei lua e. Hi in ah, Hagar zong amah a ta hong neih takteh, Abraham tawh ta hong neih takteh amah hong kiphasak vat lua e. Abraham zipi ahi Sarah in thuak lai in ah hawlkhiatna ngah ahi ve. Tua ahih manin ute naute, Pasian gam zong masa un ti cih tak ciangin ah Pasian gam in bang a hiam cih leh, vantung zong Pasian gam hi a, leitung zong Pasian gam hi. Luka lian 17 a neu 21 ah, ဟိုအရပ်၌ ကြည့်လော့၊ ဒီအရပ်၌ ကြည့်လော့ဟု ပြောစရာ အခွင့်မရှိ။ ဘုရားသခင်၏ နိုင်ငံတော်သည် သင်တို့၏ အထဲ၌ တည်တော်မူ၏။ Hua tengah en in, hih tengah en in, hi lo hi. Pasian gam in ah note sungah Pasian gam om hi ci e. Amen. Tua ahih manin Jesu a neite pen Pasian gam tawh a vakvak i ve leh guai. Hun khat lai in ah, Paikhiatna a lian 25 a neu 8 sungah Pasian in ah kei a dingin ah, buk khat hong lamsak un ci-in ah Mosi kiangah gen hi. Pasian a dingin ah buk lamsak in ah, tua pen biakinn, biakbuk kici in ah Pasian a dingin ah biakbuk lamsak hi. Mosi tungtawn ah a lamsak pen tihciah takin ah lamsak in ah, a sanna tong tua zah, a dung a vai tong tua zah cih bangin ah, dei thum tua bangin ah limtakin ah Mosi lamsak hi. Ahi zongin ah a tita ciah in ah kilam thei lo ahih manin tua biakbuk pen amau Khanaan gam le, Egypt le Khanaan kikal ah, Israel mipite pen mun 40 le mun nih ah khawl uh in ah, mun 40 le mun nih ah sakhan ciah uh ahi ve. Tua ahih manin ah kituah zel uh in ah, ahi zongin ah Khanaan gam hong lut uh, Shiloh a kici khua hong tun tak ciangin ah biakbuk a tita ciah a, a kiptak ah amau hong lam thei pan uh e. Tua ahih manin Pasian pen tanglai in koi tengah om nuam a hiam cih leh biakbuk sungah om nuam hi. Ahi zongin ah biakbuk sung panin ah koi tengah hong om a hiam cih leh Mary gil sungah hong om hi. Mary gil sungah koi tengah hong kisial leuleu a hiam cih leh bawngkuang sungah hong kisial a, ahi zongin ah tuhun tak ciangin ah Pasian koi tengah om a hiam cih leh amah a um mite sungah om hi. Amen. Emmanuel a khiatna in. Tua ahih manin na haksat hunin nang hong taisan ngei lo Pasian hi a, na lungkham hun ciangin zong hong taisan ngei lo, nang tawh hong omkhawm den Pasian hi. Halleluiah. Ken hih thu ka theih takteh ka van puak zang mahmah hi ve. Ka hakkol puak nuam a ka van a zang hi. Pasian hakkol puak dan bang dan a hiam cih leh nang pen man tawh kileisa na hih manin nang pen nang a hi nawn lo ci-in ah Pasian a hi ta na hih manin. Amen. Na vai khempeuh kua vai hi ta? Pasian vai hi ta. Na haksatna kua tawh na haksatna thuak khawm? Pasian tawh thuak khawm. Na leiba kua tawh leiba khawm? Ei, Pasian ap ziau, Topa na leiba ci ziau. Amen. Halleluiah. Tua ahih ciangah i van puak zang lua e. Kei a hi kei veng aw, kei nang a hi veng ci-a i kimuh theih tak ciangin ah i van puak zang mahmah hi, ute naute. Tua ahih manin ah Pasian gam in ah vantung zong hi-in, leitung zong hi-in ah i sung zong hi. Late 24 tang 1na ah bang ci, leitung le leitunga om nate Pasian a ahi hi ci. Amen. Tua ahih manin Pasian gam, Pasian a na hih leh na hih loh pen, Rom a lian 8 a neu 14 ah, Pasian tate, Pasian Kha Siangtho makaih mite in Pasian tate ahi hi ci. 8:16 ah, eite in ah Pasian ta i hihna ei bek hi lo-in ah Kha Siangtho in teci hong pang hi ci e. Amen. Pasian ta na hih leh na hih loh bangci kitheih ding? Na sungah na hoih hong semsak nuam ding e. Pasian deih lohna khat na bawlkhak takteh hong kisiksak ding a, hong kisuangsak ding hi. Tua ahih manin tua kisuan theihna na neih takteh, Pasian kha le i kha a kizop mateng maw, kisuanna om lo hi. Bang hiam cih leh ka sepsa hi. Hih pen kei thalawhsa hi. Kei a sia bawl hi keng ci-in ah, zinga bung, taka bung oi na. Zing le taka bung lel, kisuanna mel om lo ahi zongin ah, Pasian Kha Siangtho ciaptehna a ngah taktak mite khat pen na hoih hong semsak nuam in ah, tua in ah hong hek hi. I sunglam panin ah ama Kha Siangtho in hong hek hi, ute naute. Amen. Tua ahih manin Topa in ah ei pen a puk den dingin hong deih lo a, a citak dingin hong deih hi. Ka nungah hong zui dih vo. Hebru a lian 10 a neu 38. Ka midik in upna tawh nungta ding hi. A nungkik a om leh tua mi tung ka lungkim kei ding hi. Ka midik in ah upna tawh nungta ding a, a nungkik a om leh tua mi tungah ka lungkim kei ding hi ci. Pasian lungkim lohna maw, Topa in ah bang tawh hong thuk ding? I pumpi in thuak ding hi, ute naute. Tua ahih manin ah Pasian ta ahi khinsa khat pen ama ut ut in ah, theipipi in a sep teitei a leh, Paunak a lian 29 a neu 1na ah, kihilhhilh napi in a mang nuam lo mite puahphat zawh loin om ding hi ci. 15 a neu 10 ah bang ci a hiam cih leh, thuhilhna, bang ei ta, thei napi in ah a gamtat lai teitei leh sihna thuak ding hi ci e. Tuate pen kuate? Pasian tate hi. Tua ahih manin ah Topa in ah a citak ding le a nungkik dingin ah, a citak dingin hong deih a, a nungkik den dingin hong deih lo hi. Olympic ah sakol tai kidemna ah sakolte pen bang namte kizang hiam cih leh, Arab sakolnu le Mang sakolpa a kigawm, tua phetsat a a kigawmte pen nungkik lo hi ci. Han mahmah in ah kidemna peuh ah a khatna ngah hi ci. Amah a sisan in thu gen e, a DNA in thu gen ahih manin ah tuate pen bangzah takin ah a gawng phial zongin a lungtang uh khauh mahmah in ah kidemna khat peuhpeuh ah a khatna ngah hi ci. Tua ahih manin eite pen i DNA in A tui, B tui hi lo in ah Jesu sisante hi hang. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian gam le ama dikna zong masa a nungkik dingin ah ei hong deih lo hi, ute naute. Pasian lungkimna in ah bang a hiam cih leh upna hi. Upna lo tawh Pasian kilungkimsak zo lo hi ci. Tua ahih manin ah a dikna le Pasian dikna cih tak ciangin lam khat panin ah gupkhiatna, a dikna zong masa in leitungah midik khat beek om lo hi ci. ဖြောင့်မတ်သောသူ မရှိ၊ တစ်ယောက်မျှမရှိ။ Midik khat beek om lo hi ci. Ahi zongin ah Pasian in ah kum 4000 sung hoih dingin ah thukham tawh pattahtah napi in hoih zo lo ahih manin Pasian in a sepdan hong laih in, hoih zo lo ahih manin ah a dik ka tapa Jesu sungah guang leng a vekun dik inteh. Amen. Tua a dikpa ahi Jesu sungah hong guan takteh, tua thusim a thei mite pen Topan, Pasian in hong et takteh, nang no muh in mu nawn lo in ah Jesu midik muh in hong mu ta hi. Tua Topa khutbetna pen ei guai. Amen. Halleluiah. Tua hi leh bangci zon ding? A dikna bangci zon ding? Hi leuleu. Isaiah lian 55 a neu 6na ah, a kimuh theih lai-in zong un ci. Thuciam Lui-ah Pasian in ah mihingte thu a gen takteh bila zakin gen a, Pasian zong kilang a, ahi zongin ah a mel taktak pen, khatvei Israel mi buppi in ah Mosi kiangah Pasian hong lak un ci. Hong lak un a cih ciangah zosin et a en nuam uh hi ta. Sinai mual nuai-ah Pasian kilaksak nuam ahih manin ah a mi bup un ah amau a vek un ah hong tuk mang hi. Tua kipan Pasian pen lau uh hi. Thuciam Lui-ah lauhna tawh bia in ahi zongin ah Thuciam Thakah itna tawh kibia hi. Thuciam Lui-ah hanciamsakin Thuciam Thakah hong sepsak hi. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah bangci zon ding hiam cih leh Thuciam Lui-ah tua bangin ah Pasian in ah mihingte a hopih tak ciangin ah bila zakin hopih hi. Ahi zong Rom a lian 10 a neu 20 sungah hong zong lote muh in ka om hi ci. Tua hi leh zong lo ding maw? Hi lo. Zong lo ding hi lo, ute naute. Jeremiah lian 29 a neu 13 i sim dia. Jeremiah lian 29 a neu 13, khat, nih, thum. Jesu in ah ei tuma kum 2000 lai hong zong khin ahih manin, lungsim khempeuh tawh a zong mite Topan mu hi. A lunggulh mite, a hoih nuam mite, a kipuahpha nuam mite, lungsim khempeuh tawh i zon nak leh a mu lo om lo hi. Amen. Halleluiah. Ute naute, biakinn pai ciat hang. Ngaihsutna tuamtuam tawh pai ding hi hang. Ahi zongin ah lungsim takpi tawh a zong le a zong lo kibang lo a, lungsim takpi tawh a zongte Topa kilak hi. Amen. Halleluiah. Thu tun ko kem bangah, itna tawh i gen le i gen loh zong amau tel lua e. Deihsakna tawh i gen le i gen loh tel lua uh hi. Tua ahih manin ute naute, Pasian pen a puatham a en Pasian hi kei a, i sungtawng, i lungtang hong mu Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah lungsim khempeuh tawh zon ding, lungsim khempeuh tawh a zong mite in mu hi ci. Johan a lian 1 a neu 13 sungah, ထိုသားတို့မူကား လူမျိုးနှင့် ဆက်ဆံ၍ ဘွားသောသားမဟုတ်၊ မည်ထုံးတမ်းဝတ္တအားဖြင့် ဘွားသောသားမဟုတ်၊ ကိုယ်အလိုအလျောက် ဘွားသောသားမဟုတ်၊ ဘုရားသခင် ဘွားသောသားဖြစ်သည်။ လူမျိုးနှင့် ဆက်ဆံ၍ cih tak ciangin ah Israel mite pen amau Abraham suan ahi uh pen angtang kisa lua uh in ah thupi kisa lua uh hi. Jesu in dawng e, suangtum nangawn Abraham suante suaksak thei ing ci. Abraham pian ma-in ka piang a cih takteh zadah lua uh hi. Tua ahih manin ute naute, Abraham suan, i pu a kipan Khristian hi hang. I pa zong Khristian hi. Tua ahih manin ah ko a nungta Pasian a biate hi ung cih tawh Pasian ta kisuak thei lo hi. Nihna ah, မည်ထုံးတမ်းဝတ္တ cih ciangin ah bang a hiam cih leh lamlakta. Lamlakta i cihte pen bangci mite lamlakta i hiam cih leh, nang gupngah kitel lopi a tui kiphum, tuiphumna, kiletthanna peuh vantung tun nadinga, nekkhawm peuh vantung tun nadinga a zang ziau mite pen, tuate pen lamlakta kici. Khatvei in gen khin, kei zong ka zi neih ding cianga tui kiphum kai ve. Tui kiphum kei leng kiletthan lo ding hi mawk ahih cianga tui kiphum in kawt in keu e. Tua ahih manin tua pen, tua bangte lamlakta. Gentehna in ah, Kawl pasal khat, Khristian khat, numei khat in ah Kawl pasal khat nei nuam. Nei nuam ahih manin ah aana in tui kiphumsak, amah piangthak lopi in tui kiphumsak. Tua dante pen lamlakta hi ci. Tua ciangin ah ကိုယ်အလိုအလျောက် ဘွားသောသား cih tak ciangin ah i pu a kipan Khristian i hih manin ah ei zong automatic Khristiante. Gupngah kitel lopi a, i neu a kipanin ah Khristian suak in, i pa zong Khristian, ei a kipan Khristian suak i hih manin ah khamuanna kician nei lopi a Khristian suak mite automatic Khristian kici in ah, tuate pen ကိုယ်အလိုအလျောက် ဘွားသောသား, amah suah a suakte. Tua ahih manin hih a tawpna ah Pasian suahsak cih takteh kuate hiam? Ute naute, ei pen pasal suante hi hang. I pu Adam panin ah pasal suante hi hang. Ahi zongin ah, Jesu pen pasal khaici pah lo ahih manin, Jesu sungah khatvei suahkikna, Johan a lian 3 a neu 3 sungah a gen, Nicodemus kiangah a gen thu in ah bang, khatvei na suak kik in a cih pen kua sungah suak ding? Jesu sungah. Tua hi leh Jesu sungah bangci suah ding? Hehpihna tawh ka nungah hong zui uh. Korin masa a lian 1 a neu 30. Tua Pasian hangin eite in Khazih Jesu sungah i om hi. Jesu sungah i om theih nadingah ei le ei a lut i hi a, Pasian hong koih ahi a. Pasian hong koih, bang lai-a hong koih, tuma kum 2000 lai-in Pasian in hong koih. Amen. Nang le kei piang nai lo, ahi hang Pasian in hong koih. Tua Pasian hangin eite in Khazih Jesu sungah i om hi ci e. Amen. Tua ahih manin ei pen kua sungah om hiam cih leh Jesu sungah om na hih manin Jesu suante na hi ve leh. Amen. Tua in nih vei suahna hi. Jesu in hih thu Nicodemus, Lai Siangtho siampa a gen laitakin a lungam e amah. Kei hih cia pha bangci nu sung pan khatvei suak kik thei ding ka hiam ci. Hi lo, Pasian in kha thu a gen ahih manin Jesu suante i hih theihna, Pasian tate i hih theihna pen nang sep om lo a, Pasian sep mah ahi ve le. Amen. Tua ahih man Pasian sepsa nate hauhkeh na cih theihna pen Pasian ta suah ziau theihna hi guai. Amen. Pasian in Abraham pen a muhna tantan a gam suaksak hi. Joshua cianga a sikna tantan, a dona tantan, a simna tantan. Joshua pen chidauh men tai ve. A sikna tantan hi mawk ei cianga. A yang Jesu hangin ah i ngah thupha in bangzah a hiam cih leh na up ciacia. Na upna tantan. Amen. Tua upna pen aman oltaka hong sepsak ahih manin, tua upna pen kisan, kideitaka kisan tentana up ding zong hi lo a, up ziau dinga hong koihsak e guai. Amen. Deitaka hapette ta up ding cih zong hi lo. Lupna tunga lumkawmsa up ziau dinga hong koihsak hi ve aw. Amen. Na gei uate, na na lawng phei inla, en hizah a baih ding sa kha nge na ci vua guai. Ni khatin nai 2 nai 3 sung khukdin un, la thu hong ngen un, tua hi leh hong pia ning a ci hi lo. Upna tantan, i upna tantan a Topa na. Amen. Halleluiah. Sia Khual Gin Khan Khual in ah, Pasian pen i up ciacia pha ci e. I neu up leh neu pha, buang nai tawh kibang ci. Lianpi i up leh lianpi ah a sem thei Pasian hi, ute naute. Halleluiah. Tua hi man Pasian sep lah om lo hi. Kawlte in ah, den a i simna ah, Pasian gam le a dikna zong masa in ci. A yang Kawlte a tawh kilehbulh lian. Kawlte in pen bang zong masa ding ci hiam cih leh, amau pilna zong masa ding, tua takte neih le lam zong ding, tua takte a tawpna ah Pasian zong ding. Pasian i zon man si kha leng e. Tua hi manin ei a tawh kilehbulh e, ei a pen Pasian zong masa ding. Amau a biak uh, a biak ding uh Pasian bawl. Ei i Pasian in hong bawl. Amau a biak uh Pasian an pia. Ei a aman hong vak. Amen. Halleluiah. Kum 40 nasem lo, company kuan lo a vak hi ven. Mi 5000 hua, an sai a vaikhak kul lo a vak hi ven. Tua hi man ei i biak Pasian in hong vak Pasian hi, ute naute. Hong puahpha Pasian hi. A gawngte hong thausak hi. Amen. A thaute hong gawngsak hi. Ka cih ciang nupi pawlkhat tha ngah lua. Gawng pak kei ni te. Hi khiam ding e, hi khiam ding. Tua hi man a masa ding masak ding hang a, a nunung ding nunun ding hi hang. Na pen a masa le a nunung ding om ahi ve. I ka kho tung bangah, sawtce liangkhai hong silh leng kilawm het lo ding e. Lawng pen tung khawngah city bawngbi khawng hih bia leng. I siate zong lawmlawm thangpa sam maw le ci. Mit bang nuai kei ding thangpa maw ai le ci. Tua hi manin a masa ding le a nunung ding om hi, ute naute. Sakol leng, a leng masa hia, sakol masa hia? Tua hi manin ah, a masa ding i theih loh manin tampi kisuplawh ahih manin tun hong gen ta ka hih manin tua a za kha tengin ah a masa ding zong masa ding hi hang. Amen. Halleluiah. A tuak zekzek mah i om mateng a kipil lo ei mi pen. Tua ciang ko tampi na dan tuak khin ka hih ciang ua, ka nunga ten hih nawn kei un. Zu pen hoih lo hi. Theipipi mah a ne hi sam hang e mate guai. A thei lo lua zong om kei ni. Suanpi koi a mah le, zana ka phoihte. Khutong lam lian e, na se lua. Sia, zing ciang bel nam nawn kei ning ei ci lian e. Halleluiah. Suanpi aw, nang na zi na ta it lo na hiam? Hai sungah na zi na ta a om bangin ngaihsun inla, na zi na ta a valh bangin kingaihsun dih ve ka cih leh khitui hing tak datdat e. It veve sam mate. I zite a ki-it lo hi lo, i tate a ki-it lo hi lo, ute naute. Hih i tunga hong hekpa dawi kungpu sial kili nei hi ven. Hong khah pak nuam lo. Tawm a neisa om lai hi teng dawn gaisak phot ni hong ci e. Hei, hong khan sihsak nuam. Zi nei man lo a hong sisak nuam. Tua ahih manin ah, tuni a kipanin ah, kikhel ding hi hang, ute naute. Pasian masak ding hi hang. Paunak khat om in ah, a hun in sek inla, a mun ah koih in ci. A hun lai in sek inla, a mun ah koih in. A hun lai in sek in cih tak ciangin ah, sik a kisek tak ciangin ah, a san laitakin kisek hi. Amen. Pasian kammal hong kigen laitakin, gupna thu hong kigen laitakin dawh ding hi hang. Amen. Tua ahih manin ah, mu yua dong bang ci ta, yi khan, ha? Yi khan ci e. Guah hong zuk laitakin ah, guah tui dawh in. A mun ah koih in ci. A mun ah koih in cih takteh na, a mun ah, a mun lopi a omte nin ahi ve. A om nading mun ah a om kei a leh nin, na pen a om nading a sung a puang tun ciang limtaka kikoih nuam lo ahi ve. Mali pau le buang. Tua ahih manin a om nading, i om nading mun ah om ding hi hang, ute naute. David a om nading mun pen galphual hi. Kumpite khut ah in ah gal a do hun uh hi. Ahi hang a omna mun ah om lo, aman vacation hong la e. Khai guai, hoihsa lua ing, ka nung hong zui dih vo. I om nading mun ah i om kei leh muh loh dingpi kimu hi. Muh loh dingpi i muh leh sep loh dingpi kisem hi. Sep loh dingpi i sep leh tuah loh dingpi kituak hi. Na duhduh na nek leh na duh lohloh na ne kha ding hi. Na ut uh ta na lup leh na ut lohloh na mun lei nuai ah na lum kha ding hi. Amen. Ei. A om nading mun ah a om loh takteh a muh loh dingpi mu. Galphual ah om ding kim lai inn ah hong om ahih man hong khuadakdak la leh Uriah zi kisil hong mu ahi ve. Lawmte khat in ah, a Uriah zong a gina lo hi e, a zi a di zi thu khan bawlsak lo a ci e. A khat in gen leuleu in ah, David zong sakol khekhap bekbek pia hi ven, a mit hoih teuh ta vaih ciang a mawk ci. Mian khua zuat ne leng i mit hoih ci cia. Mian khua zuat tam nek lua in teh a gal mu ahi teh ci. Hi tuan lo, a om nading mun ah a om loh mah a muh lohpi ding a mu ahi ve. Ute naute, i duhduh i nek a leh maw, ni khat ni takteh i duh lohloh ne kha ding hang a. Tulsa lama na pute zong hong tung ta ei. Hih sikeu khat bekbek vat lai ve. Ua na tute teng zong hong tung ta, state tuamtuam pan en to dih ve, na mit hong hak lai dih ve. Khang lai kim lai in ah tua bang hun khawng hong tun khak ding lauhuai hi, ute naute. Tua ahih manin ah a hun, a hun om hi, kikhel hun om hi. A mun lopi ah i om khak ding lauhuai hi. Samson in ah mawhna zong hi. A minamte sungah, minamte honkhia ding, minamte sungah evangeli a vak ding le a van kawikawi ding pa pen minam dangte lakah va pai hi. Filistia nungak va mu hi. Samson in mawhna zong hi, ute naute. David in mawhna sam hi. Joseph in mawhna taisan hi. Tua manin ah mawhna in hong buk ahih manin ah, tu laitak bang internet hun ahih manin ah, mun khempeuh ah i phone sung nangawn ah mawhna. Hih hun khawngah a piat nuam, a piat si nuam sum nei zekte bang, a piat nading baih mahmah e. Hong sung pan a inn kawm thei. Vaikhak le zu a duh bangbang tung thei a inn phual zangah. Nidanga ei guah zupi, zu zonga a kivak kei hi ven. Na nei lo sawnsawn lai inn thum bang i pai khit takteh. Khat veivei i daupai loh vanglak cianga mawhna bawl ding khawng zong maw guai, ngaihsut kul hi. Luseiten ngaihtuahna tul ngaihtuah ngai a lawm ci e. Bang cih leng lei thei ding, bang zuak leng cih bekbek amah ko kham thei zangte ka khuak uh a taina lamah tua lamah tai mahmah e. Bang hih leng bang hih zuak thei ding cih bekbek kingaihsun. Khatpa bang inah a zuak ding a etet a khuadakdak ka leh a vengte inn tunga maigah khat mu e. A lawmpa hong pai inah kimusak lawm e, hua tengah maigah khat om a cih leh a lang he kei ci e. Aman na mu khin, na tel khin lua. Inntekpan na tel khin lua he. Tua maninah Pasian a nei lo mite bangzah takin i hau a, bangzah takin i pil a i siam zongin. Khatvei lai inah laipil mahmah, lasiam pilna nei, nasep hoih nei khat om hi. Nungak mel hoih mahmah hi amah pen. A zum khanah mun khat mek le nasem teng tai lianin a deih bangbang vaikhak thei hi. Ahi zonginah ni khat phong hong lut takteh, na sisan ka check vua le cancer a manlangte ahih maninah hun tam nei nawn lo hi teh ci e. Amah lah khanglai si hi ute naute. Tua ahih maninah pilin siamin hauin, ci thei in nuam i na sa zonginah Pasian na neih kei a le a mawkna hi. Jesu i neih kei a le i zon masak ding, i zon masak kei a le i neih masak ding, i neih masak kei a le a mawkna hi ute naute. Pasian tawh kipawl lo hauhna in a mawkna hi. Tua ahih maninah Pasian tawh kipawl ding hang. Mite tawh kipawl thei ding hi hang. Nate tawh kipawl thei ding hi hang. Pasian dong masat tangtang ding hi hang i hihna bangkimah. David maw? David inah Saul a sih khit tak cianginah David in a ten nading, a pai nading Pasian dong hi. Ute naute, zingsang i thawh takteh nupite pawlkhat bang han tawh pan masa e. A tate hansan, lupna pana hang lualua ci khawng om thei ei ve. Ei pawlpi a bel om sam kei ni maw? A hiang om thei hi. Korea-te a khantohna uh bang, a thusim uh bang, amau ni khat a a kampau masak ding uh, ni khat a a kammal masa, a gah masa, a uti daw a ti a gah masa Pasian pia uh e. A it mahmah a gei-a a zi a hopih ma-inah Pasian tungah lungdam ko masa uh hi. Pawlkhatte bang ahih leh inn a ngen man lo ahih maninah 1999 kum pawl khawng a kipaninah, Korea gam pen hih zah a khantohna uh bang a hiam cih leh amau a thusim uh thungetna hi. Miau Korea tawh minam kibang, pau kibang hi. Ahi zonginah a kikalah gam hong kikhen lian takteh tun van paninah a ki-et tak cianginah Miau Korea pen zing khipkhep inah Tawng Korea Pasian a thei gam pen amlela inah tang zihziah hi. Kilamdang mawk hi ute naute. Tua man amau innah thu a nget man kei vua leh zong bangci uh hiam cih leh, bus tung paninah awng ziahziah inah nidanginah Seoul khuapi sung bang zingsang nai 4 inah awng ziahziah inah tua bangin gamlum henhan hi ci. Tua pen a paicilte bangin bang a hiam a cih uh takteh thungen hi ci. Khristian pen a percent in tam lo nai lo hi. A hiang a om sunsun citak uh hi. Ute naute, zingsang i thawh takteh, Ben Ahin inah aman laibu khat tho ahi ve. Good morning, Holy Spirit. Good morning, Kha Siangtho aw. A kammal masa penpen khai masa tua bangin ah tuh hi. Tua man David in ah bang hong ci hiam cih leh, Saul kumpi a sih khit tak ciangin ah, Topa aw, koi tengah pai ding ka hiam? Khaiguai a Lai Siangtho i sim deh aw. Samuel nihna lian 2 a neu 1 pan 2. Khat, nih, thum. David i cih pen Joshua in ah Kanaan gam a thukan nih a sawlte lak, mi nihte lakah khat pen Salmon hi. Tua in ah tua Jericho a numei kizuaknu Rahab tenpih in ah, tua tawh ta nei in ah Boaz hong nei hi. Boaz in ah Moab minam Ruth hong nei hi. Hih Moab minam Ruth, Moab minam i cihte pen kua suante hiam cih leh, Lot in ah zu nekna hanga, zu khamna hanga a ngah minam nih hong suak kha in ah, Moab a khiatna in mipihte kiang pan, Ammon, Moab pa kiang pan, mipihte kiang pan, Ammon mipihte kiang pan. Tua ahih manin ah pa tawh a neih minam nih hong piang kha in ah, Moab le Ammon minamte pen Kanaan gam zuan ah a pai uh ciang lamkal ah a na buaisak mahmah minam nih, a dongtang mahmah minam nih hong suak hi. Tua ahih manin hamsiatna ngah uh a, tedaw sung, biakbuk sungah khang sawm dongah a lut thei lo ding minam hi. Ahi zongin ah mi a deidan lo Pasian, itna Pasian ahih manin ah, tua Ruth i a lawmpa Boaz pen ama tangthu kigelhnate sungah siampi hi ci. Tua takte Boaz in ah Obed nei in ah, Obed zong siampi mah hi in ah, tua takte tua Obed in Jesse nei in ah, Jesse in ah David i a nu pen a zi kik tawh a lamlak ta ahih man David pen tuamkhen in ah it het lo hi ci. Tua ciang David pen a pangpa mahmah khat ahi ve. A sanggamte itna zong a ngah het lo khat. Khangnote in tua David i movie khat nana en leu cin tua tun man nai loin a kizomzom khat hi in maw. Hoih mahmah e. Tua ciangah tua David pen mite pampaih, a pa pampaih a thuak pa hi. Samuel in sathau a nilh dinga zong amah ta lakah a hel lo ahi ve a taktak a. Ahi zongin ah Pasian in ah mite pampaih pa Pasian in phawk hi. Amen. Na ta hi zah bek ahi hiam? A dang a om lai hiam ci e. A guai mi in hong mangngilh thei, i pate nangawn in mangngilh thei hi. I sanggamte nangawn in hong mangngilh thei hi. Na hong kimangngilh pen nuam het lo na ci na vua. Tangval lai khawng a si khawng i gal tak ciang a niangtui in kihawm in ei kiang hong tun ciang bei geih. I duhna zong hi tuan lo napi in hong hawm kik ten ei hong kan in ah i gei a hawm lian e. Nop lohna khat nei pongmawk e. Hong kimangngilh hi ven. Ahi zongin ah nang mite in hong mangngilh zong Pasian in hong mangngilh lo hi. Halleluiah. မိန်းမသည် မိမိနို့စို့သူငယ်ကို အဘယ်သို့ မိလျော့နိုင်ပါမည်လော။ အကယ်၍ မိလျော့သော်လည်း ငါသင့်ကို မမိလျော့ ci. Ken nang kong mangngilh ngei kei ding hi ci. Khai le guai hih teng ah David in Pasian thu dong a, Judah khuapite lakah koi ah pai ding ka hiam a cih takteh Pasian in dawngin Hebron ah pai in ci. Hebron a khiatna in bang, meitah haya. Hebron a khiatna in bang, kilawmtakna cihna hi. Hih pen koi teng a om hiam cih leh Piancil a lian bangzah sungah om hiam cih leh 13 sungah om inteh, 13 a neu 18 a hiam khat ah. Tua tengah Hebron, Amah min nih, min nih ta om ahi ve. Dengah Abraham in ah biakpiakna, Abraham in ah biakpiakna thum na nei hi. Biakpiakna thum na nei in ah, Abraham biakpiaknate pen Shekhem ayan Moreh tapeitor. Shekhem mun ci. Shekhem i cih tak ciangin ah bang tawh kibang hiam cih leh pakhong, a khiatna in ah liangko cihna hi. Pasian hatna cihna hi, ute naute. I pumpi ah van i puak takteh, Moreh lam khawng ah van a kipuak takteh, ahi teng a pua khiukheu in taipih uh ahi ve. Tua ahih manin Pasian hatna cihna hi. Moreh tapei cih tak ciangin ah bang, tenpitu, nang lam hong hilh, na kalsuan zia ding hong gen den Kha Siangtho etsakna hi. Tua ahih manin ah hih a nihna ah Bethel le Ai kikal ci e. Bethlehem Ai cia. Bethel le Ai, Bethel pen Pasian innpi cihna hi a, Ai a khiatna in ah ninbung cihna. Tuni in i teel ding om hi, ute naute. Pasian inn teel zaw ding maw? Ninbung teel zaw ding maw? Far East biakinn bang hong pai leu cin taklam, taklam ah Far East biakinn om, veilam ah khan om ahi ve. I teel ding. Veilam i tun mengmeng nop ah leh nak dawn mahmah ding. Tua ahih manin ah i teel ding om hi. A thumna ah Hebron, Hebron le Moreh tapeitor ci. Hih Moreh tapeitor min nih ta a kituai hi in ah, Hebron pen a khiatna in ah kilawmtatna hi a, Moreh tapeitor in ah bang a hiam cih leh chanta cuai wah cin. Hauhna cihna hi, ute naute. Tua hi leh Pasian in ah bang hangin ah Jerusalem ah David paisak lo a, Hebron ah paisak? Kumpi sem ding na hih manin ah, David aw, kei tawh hong kilawmta masa in. Amen. Hebron ah kum 7 sung bang hong om hi. Bang hang? Amah tawh kilawmta masa. Kum 40 kumpi sem ding pa aman limtak a training pia phot in ah, kei tawh kilawmta, ka lungsim ka zia ka tawh hong tel phot in. David in maw, bang zong masa? Pasian zong masa, kilawmta masa. Tua nate aman zong masa lo. Tua takteh, tuan, Pasian tawh hong kilawmtak khit takteh, bangin hong beel a hiam cih, bangin hong zuan a hiam cih leh, neih le lamin hong zuan. Kumpipa David mu nuam in ah, Israel gam a kigen tak ciangin ah, a khung ah Dan panin ah Beersheba dong ci e. A mong pen Beersheba hi in ah, Dan panin ah Beersheba dong in ah, mite in ah kumpi thakpa mu nuam in ah, a neih lak uh ah a hoih penpen letsong hong tawi in ah, David in sum zong loin sum in amah zuan hi. Amen. Halleluiah. Pasian tawh na kilawmta phot lecin maw, Pasian nei masa phot lecin Lai Siangtho en en ding cin ah, Lai Siangtho sung panin ah sipuai tampi tak Topan hong hilhkhia ding e. Halleluiah. Lai Siangtho sungah punna tampi tak, punsak theihna tampi tak om hi, ute naute. Tua ahih manin ah David mu nuam in ah letsong tawi in ah hong pai ziahziah uh hi. Ei hoihsak tawh sem lo ding hi hang. Pasian zong masa ding hi hang. Eli tate, Eli tate Hophni le Phinehas in ah, thuciam singkuang keng peuh lehang gal zo ding hi hang ci-in ah gal hong sim uh hi. Ute naute, tua ni-in 70,000 bang si hi. Bang hang? Pasian in zui lo hi. Aaron tate Nadab le Abihu in ah amau hoihsak tawh meihal biakpiakna hong pia uh hi. Siampi Laibu a lian 10 a neu 1 panin ah, Aaron ih ta Nadab နှင့် အဘိဟုတို့သည် ကိုယ်စီဆိုင်သော လင်ပန်းကို ယူ၍ မီးကို ထည့်၍ လောဗန်ကို တင်ပြ ထာဝရဘုရားကို ယဇ်ပူဇော်၏။ ထိုအခါ ထာဝရဘုရား မှာထားတော်မူသော မီးမဟုတ် ထူးခြားသောမီးနှင့်။ Pasian in ah tua biakbuk dei masa a, sumngo biakna tau nuai a mei-am tawh paknamtui a halsak pen amau hoihsak mei tawh hong hal kha uh. ရှိသော်၌ သေကြ၏ ci. Biakna tau mai-ah a unau un hong si uh hi. Bek tham lo in ah, Eli tate amau hoihsak tawh thuciam singkuang keng in ah gal hong do uh, hong ciah uh takteh, Eli tutphah tungah a tu pen thal tuk in ah a ngawng tattan hi. Tua a mo in hong muh takteh a hun cing lo in nau tolh in ah, tua nau hong hing in ah, tua nau pen a min Ikhabod ci. Ikhabod a khiatna in ah Pasian vangin paisan ta cihna hi. Ute naute, tuni in ei hoihsak tawh gamta nawn lo ding, innsung ei hoihsak tawh kimakaih nawn lo ding hi hang. Amen. Nang hoihsak tawh sem kei inla, Pasian dong masa tangtang, Pasian masak ding hi hang. Noah in ah teembaw tung pan hong tuahkhiat lian in ah bang hih masa pen a hiam cih leh, ama om nading puanbuk lam masa lo hi. Biakpiakna hong pia masa in Pasian masak hi. Ute naute, Pasian a masak innkuan Topan maw, kum 3 sungin ah na level uh hong sangpi hong tungsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Piancil a lian 36 a neu 25 i sim dia. 26 a neu 25 i ta maw. Khat, nih, thum. Hih tengah Isaac in ah a sep masak penpen bang sem masa hiam cih leh, Pasian adingin biakna tau lam masa hi. ယဇ်ပလ္လင် တည်တယ်။ အဲ့ဒါ ဘယ်သူ့အတွက်လဲ။ ဘုရားအတွက်၊ ဘုရားအဖို့။ Nihna ah bang hong hih a hiam cih leh, ama adingin puanbuk lam hi ci. Thumna ah bang hong hih hiam cih leh, a nasemte in ah tuikhuk to hi ci. Innkuan khat in tuikhuk gai cih bang om lo ahih man, tuikhuk pen midangte ading hi. Tua ahih man khatna ah Pasian masak in, nihna ah a innkuan hi. Thumna ah midangte hi. Amen. Jerusalem panin Judah gam, Samaria gam, leimong dongah ka teci na hi un ci. Tuni in a masa in nute pate aw, nang kikhel masa in. Pasian nasemte aw, ei kipuahpha masa ding hi hang. Amen. Khatvei lai in ah Pasian nasem khat in ah Pasian sathau nilhpa kiangah va pai in ah, ka pawlpi a khanlawhna a om nadingin bang cih ding ka hiam ci. Miphiu khat lai in ah hih ci-a git in, tua sungah dingsak in, Topa aw, hih sungah khanlawhna omsak masa in ci. Amah khanglo masa ding cihna hi. Tua takteh i pawlpi ah i milui khempeuh gui ni ci in ah, tua hankuang khat bawl in, a nuai-ah limlang khat koih in ah, tua a banban ah pawlpi in mite paisak in ah, a et uh ciang amau vive kimu e. I gui ding pen nang hi teh cihna e. Tuni in ah i milui hihna, i ngaihsutna lui gui ding hi hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man ute naute, piangthaksate, Pasian mi ahisate, Solomon in ah Pasian hong dong masa hi. Topa aw, hih zah a tam ka mipihte ken, kei naupang khat in ah bangci makaih theih ding ka hiam ci-in ah Pasian kiangah thu ngen in ah gan 1000 go in Pasian tungah biakpiakna hong pia hi. A zan ciangin ah Pasian kilang hi. Ute naute, bawngtal khat tawh biakpiakna pia hi lo, 1000 tawh pia hi. Amen. I kizo dia ei guai? Kizo lo ding hi hang ei. I hauh luat venvan lo mah ding hi mate. Solomon in eng piak ahih manin eng hauh e. Amen. Na gei uate na na lawng phei o, na eng piak le eng hauh ni teh na ci vo guai. Khat veivei en i piak, ei a ciat lak kik ding ci le i maizum hun tam mahmah mate. Tua ahih manin ah Solomon i hauh dan, a pil dan, Pasian in ah pilsakin hausak hi. Seba kumpinu nangawnin a va et takteh, ka galzak sangin ah, na khiang kong tun ciang na sia lua teh ci e. Amen. Na khiang kong tun ciangin na sia lua teh, ka galzak sangin ah, khauh pai zaw hi teh ci. Bangzah takin hau a hiam cih leh, bangzah takin pil a hiam cih leh, Paunak 3000 at in ah la dawng 105 phuak in ah, sakol leng 40000, nasem bekbek teng khat pha in ah, ni khat a buhnel a kihuan pen kaw 130. Tua ciangin ah tuu a kigo 100, sazuk, sanang a kisim zo lo. Tua tengah kum khat a dinga, kha khat ta mi khat seh in ah, tua tengah nek le dawn a vaihawm ding seh hi. Ahi zongin ah hih Solomon nandaw sungah mi nam nih om hi, ute naute. Solomon nandaw sungah mi nam nih om in ah, pawlkhat ten nisial a kumpipa aw a za, kumpipa maitang a mu den mi om in ah, kumpipa aw a za ngei ngiat lo, sep cih taka a sem mi pawlkhat om hi. Tunin Pasian ta tektek zong, Pasian ta mi piangthak tektek hi napi hangin, nisial a Pasian aw a za, a kammal tungtawn a Pasian hopihna a za den le a za ngei ngiat lo Pasian ta, sep cih taka a hanciam pawlkhat om e. A kisam bangbang vaikhak uh hi. Tua a sunga pawlkhat in ah pen amau sep kul lo in ah, tua bangin ah ne, tua ka cih ciangin ah sem kei un a ci hi lo ka hi. Ahi zong Pasian aw za ta le za lo ta om hi, ute naute. Siamah nih in, sangsiamah nih in ah hong semkhawm a, a la ceng ciang a nih ua khat in ah, lawm maw, tuni ka thangahna Lai Siangtho hi, hih ka sim takte tha ngah lua ing ci a, khat in a gen ding om lo, pastor pa kiangah va pai in ah, sia aw, ka lawmnu'n teci pan ding hau mahmah in, ken ka gen ding mahmah om lo, hong hilh in ci e. Kihilh theih hi lo teci pan khong. I tuah thu a kigen hi ven. Amen. Halleluiah. Nang no in a tuah thu a gen ciangin ah mi lungsim sukha e. Halleluiah. Tua hi leh mi pawlkhat in ah hong phat dem nong in ah, sia nang no no innkuan mahmah thupi lua uh teh. Na taten zong Pasian na semkhawm thei thupi lua uh teh. Amau a nunga ka tuahsa thute mu lo. Tua hi leh nang no danin na tuak nuam na zi in cancer nei ding. Nang pen a hun hun a thong lut zel ding. Khat veivei na innsapna ah an huan ding nei lo, sum le pai zat ding nei lo ding. I tuah thu tampi tak a kimu lo tampi tak na na om hi, ute naute. Tuni in i hihna in ah hong hilh. I tuah thute in ah hong hilh. I tuah thute in ah ni khat ni tak ciangin teci panna namtui hong suaksak e. Halleluiah. Ken mi tasia teng ka kepkep hang kei a pa na khauh pai mahmah hi ve. Ka tapa thau bang tawh na kikap kei uh e. A hiang Topa in hong kepsak hi. A hun a cin ciangin ah, khaici, a nauten zong khaici tuh zel in ah, a mission paina bang uah, speaker, kal khat a sia khat ta kilaih in ah, a tam zong hi lo, tawmta tawmta a nauten ah ka u kikhel nading ci a khaici na na tuh zel uh. Aman uba hawl in ah khatvei la a hon a leh, Sia Sian la phuah, Nuami in a sak khat bang a leh, a hing biakna a cih. Tua pen auto a kihong in ah aman kua sak cih zong thei lo, a dette a et leh a nau na hi. Kha Siangtho in lawng in a khitui in na luang kei in ah cih khong. Tua takte nungkum a Sia David la crusade a va pai in ah tua tengah a A mai-a Sia David Lah tawh, Sia Zaw Len Aung tawh, a mai-a khut lam a Pasian ka biak, amah nung penpen a tu pen Pasian Kha Siangtho na lawng in ah, a paipaina na na delh e. Mipi lak khawng pan a amah sam kha cih khawng Topa'n tun a nuntakna hong khelsak hi, ute naute. Halleluiah. Nang lunggulh hun le nang deihsak hunin kikhel kei kha mah inteh, ahi zongin Topa'n a tawp dongin ah, a mong dongin ah siasak lo ding hi. Halleluiah. Pasian in sem thei, ute naute. Topa sungah lungkim in, tua hi leh na deihna teng pia ding hi ci. Pasian sungah lungkim photphot ding hi hang. Topa, tazu dawn thei khawng nong piak kaukau ka lungdam ci phot in. Amen. Nei lo sang thupi zaw hi. Topa'n a hun tun ciang hong khelsak ding hi, ute naute. Amen. Tua ahih manin ah hih Solomon i nuntakna depression lut hi. Thuhilhsia a lian 1 a neu 18 i sim diam? Khat, nih, thum. Ei, thuhilhkikna hi zaw ei maw? Pil semsem lehang, Thuhilhsia ai dia. Ei, Thuhilhna. Pil semsem lehang, kilunghimawh semsem a, tam thei semsem lehang, kigimsak semsem zawsop hi ci. Pil luat, pil semsem, pil semsem lehang, i lungkham semsem ci guai, i pil veva lo zong Topa thupha khat hi mate. I lungkhamna tawm e. Pil veva lo hi cianga Pasian thupha khat hi. Tua takte, 1 a lian 18 tua hi ven maw? Thuhilhna a lian 4 a neu 2. Thuhilhna a lian 4 a neu 2. A hing lai-in a neu 2 le 3. A hing lai mite sangin a sisa mite hampha zaw a ci e. A sisa mite sangin a bangci, a piang nai lote hampha zaw hi ci e. Hih zahtaka Pasian thupha piakpa, a piapa hong theih loh khak takteh, hamsia kisa mahmah hi. A sisate hampha zaw hi ci, ci tangial hi, ute naute. Tuni-in thupha hong piapa, hong damsakpa mangngilh lo ding hi hang, ute naute. Amen. Halleluiah. A tawpna, tua nate. Rom a lian 8 a neu 19 ah, Pasian tate hong kilatkhiat ding nate in ngaklah mahmah hi ci. Amen. Halleluiah. Na gei vuate na na lawng inla, Mercedes a thakin hong ngaklah mahmah na ci vo. Amen. Halleluiah. Nang a ahih khak uh amau nate angtang lua uh e. Amen. Ei, Sia Piang mawtaw ka hih khak nuam lua ing. Tennessee ZCC pastor pa kei tungah hong tuang kha ci-in amau a na kipak kei uh ei ve leh. Halleluiah. Ko bang ka vok khawite uh kipak lua uh ven. Ka kelte bang uh maw. Pasian mite in ah ka nawi hong ne kha ci-in amau a na kipak lua uh na hi mawk e. Tua ahih manin ah Pasian a nei mite, na neihsate zong angtang ngiat uh hi guai. Halleluiah. Topa'n ei a zawng dingin hong deih lo hi, ute naute. Korin masa a lian 3 a neu 21, 22. Khat, nih, thum. hehna khempeuh nomau a ahi hi ci. Korin nihna lian 8 a neu 9 sungah bang hang hiam na cih uh leh, i Topa Jesu in hau mahmah napi in note hauh theih nadingin a zawng hong kineih hi ci. Amen. Hau mahmah napi in a zawng hong kineih. Ei pen zawng mahmah napi in a hau kineih. U, inn ah nong hawh lai-a tua na puantung silh e, a cih a leh mi a i kawm hi e. Nungak a hel lai-a puantung silh. Kei bangmah ka hih loh hang ka puantung silh 1500 man ahi aw. Ei kiteng thei lehang maw, i u inn ah zang nuai teng no a di ci ven. Cih khawng tawh nungak hel cih khawng e. Hi lo, Jesu in ah amah hau mahmah napi in ei i hauh theih nadingin a zawng hong kineih ci e. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah Late 35 sungah ငါ့အကျွန်၏ ချမ်းသာတိုးပွားခြင်းကို နှစ်သက်တော်မူသောဘုရား ci. Nidanga Pasian nasemte pen a zawng ding bekbek a lungsim sung uah om den. Pasian nasem kipan dingte zong zawng ding cihsa tawh kipan uh ahi ve. A hiang hi lo, a kammal i theih loh man hi, ute naute. Nidangin Pasian a it, tanglai in ah Pasian a itte hauh cihtakin hau uh hi. Amen. Abrahamte khawng, Jobte khawng hauh cihtakah a hau uh hi. Pasian in ah i zawnna khawng a lungkim hi lo. Pasian in hau ding, ama dingah tampi sem ding. Amen. Ahi zong i bulphuh in hauh nop man ahi lo ding thupi e guai. Halleluiah. Halleluiah. Topan maw, a it mite guak koih lo, mawk et lo hi. Tua ahih manin tuni-in a tawpna bang hong gen nuam ka hiam cih leh, Pasian masak ding hi hang. I hihna khempeuh ah i teel ding om a. Khai guai, Lai Siangtho mun khat i sim lai diam? Thuhilhkikna a lian 30 a neu 19. Thuhilhkikna a lian 30 a neu 19. Tuni-in Pasian masak ding le masak loh ding nang teel thei hi teh. Pasian in ah teel theihna na tungah hong pia hi. Khat, nih, thum. Hih tengah note mai-ah na teel ding uh nuntakna le sihna kong koihsak hi. Teci dingin van le lei ka sam hi ci. Ute naute, Pasian masak ding maw, masak lo ding? Teel theihna Topan hong pia hi. America leitangah England panin ah mi hong tun tak ciangin ah leitang neite ahi Red Indian te tawh hun saupi tak na na kido uh hi. Mi tampi tak zong that uh hi. Tippecanoe a kici mun, tua tengah gal nakpi takin a kido uh in ah luang tampi si uh hi. Ahi zongin ah, tua amau native te sung panin ah makaipi nih om in ah, khat pen Tecumseh hi in ah, khat pen Tessikotos ci in ah, hih Tessikotos in ah American a dote pen hong samsia e. A khut zakin hong samsia hi. Hong samsia ahih manin ah America kumpi Abraham Lincoln panin ah John F Kennedy dongin ah kum 20 halah kumpite khat ta khat ta kikaplum ngekngek uh e. Ahi zongin ah hih hamsiatna kammal hanga hamsiatna hong theih uh takteh amau Pasian mai hong zong in ah hong thum uh hi. Nidangin ah Khalkha zato ah siavuanpi a sem masasa si uh hi. Kibumlum pahpah, tua mun a nei pen meigong khat in aman samsiat e. Samsiat ahih manin ah tua tengah siavuan masasa si pahpah ei zongin ah ei mi siavuan Sian Za Kham Kam hong tun takteh Pasian it ahih manin ah aman hih hamsiatna thusim hong theih takteh thu hong ngen in ah amah a kipanin ah si nawn lo hi. Ute naute, tuni-in i teel ding nuntakna le sihna Pasian masak ding maw, masak lo ding? Hamsiatna pen khatvei in gen khin hang a om hi. Jerusalem gam neite pen Jebus mite hi. Kum 400 sung luh zo lo hi, ahi zong David hong khan takteh David in oltakin hong luh hi. Tua man hih hamsiatna pen bangci, bang hih panin ah bangci suahtak ding? Jesu singlamteh i nasep in bang a hiam, hamsiatna pan ei hong suaktasak. Na pa khansih mah inteh, na pu khansih mah inteh, a hiang nang khansih nawn lo ding. Na pu zawng mah inteh, na pa zawng mah inteh, nang zawng nawn lo ding. Amen. Bang hang? Singlamteh nasep in singkhuam tungah a kikhai mi in hamsiatna a thuak mi hi ci. Tua ahih manin sisan nasep in a mawhna maisak a, singlamteh nasep in hamsiatna hong sepsak a, nekkhawm nasep in hong phawksak a, tuiphum nasep in sihkhopna etsakna ahih manin ama i benefit, ama i benefit om hi. Tua ahih manin tuni in ah Pasian in ah note mai-ah ka koih ahi na teel ding uh om hi, Pasian masak ding hi hang. Hehpihna tawh worship-te hong kahto un. Tuni in Pasian gam le a dikna zong masa in ci. Ute naute, nute pate aw, a beisa in ah i innkuan makaih dan man kei kha mah inteh, a hiang tua teng phamawh nawn kei. Tun a thakin kipan ding hi hang. Topa masak ding hi hang. Thungetna tawh kipan ding hi hang. Inn sungah vai lian khat peuhpeuh i neih tak ciangin ah Pasian masak ngiat ding hi hang. Amen. Halleluiah. Topa in inn sung hong puahpha kik ding hi. Topa mai zong ding hi hang. A lunggulhte a mai-ah hong pai un. Topa mai zong khawm ding a, Topa na nuntakna hong lumlet ding a, a lamdang takin na innkuan hong puahpha ding a, na tate Pasian mizat hong suak ding a, Pasian in ah nidang hundang tawh kibang het loin i nuntakna hong khel ding hi, sanggamte aw. Tutung pen Topan i pawlpi hong puahpha ding hi. I innkuan hong puahpha ding hi. I mimal hong puahpha ding hi. Ngaihsutna thak Topan hong guan ding a, na i hihna khempeuh ah Pasian masak ding hi hang. I kilem lohpihte tawh kilem sawm ding hi. Itna lak ding hi hang. Itna na lah nak a leh itna nang zo kuamah om lo hi. Itna tawh na dawntuah ding hi hang. Halleluiah. A mai-ah hong paikhia un. Topa mai zong khawm ding hi hang. Pasian adingin kalkhat na suanna Topan hong mu a, Pasian adingin kalkhat na suanna Topan hong mu a, Topan tuni-in Pasian lawnna ngahsa in i lam hong zuansak nuam hi. Sul hong hei vong sanggam aw, Sianmang sintu an bang kung khawm in a, a mai zong ding ni. Sia siamahte na a lu tungah kut nga in a thu na ngetsak un. I lungkhamnate Jesu zawhna sungah hong tuisuak ding hi. Van daituite hong luang ding hi. Pasian gam le dikna, Pasian gam le dikna, Pasian thu le dikna, thupi tak ngaihsun ding hi. zo ding. Van manta mah i lungkhamnate Jesu zawhna sungah hong tuisuak ding. Van daituite hong luang ding hi. Halleluiah. Topa, nangmah in na tate tuni-in mimal khat kim tungah na hoihna musa in i lamzuansak ta in. Damlo mite damsa in i lamzuansak ta in. Makikhak mite Topa makihongsa in i lamzuan ta hen. Lametbeite lametna thak tawh i lam hong zuansak ta in Topa. Tunin Topa Pasian, suakta lo mite a suaktasa in i lamzuansak ta in. Lungdam ung Topa, tu tungin ah Topa Pasian, nangmah ompihna a thakthakin nong muhsak man na tungah lungdam ung. Kha Siangtho aw, hih pawlpi tawh hong omkhawm inla, Pa Pasian, amaute ngimna, tupna, a sawmna, a gelnate uh nangmah gelna sungah Topa hong guansak ta in. Halleluiah. Topa tungah khatvei i vekpi in ah lungdam ko khawm lai ni. Halleluiah. Halleluiah. Ai, sarabakin siri. Nuam ung Jesu, nuam ung Jesu, nuam ung Jesu, nuam ung Jesu. Nuam ung Jesu, nuam ung Jesu, nuam ung Jesu, nuam ung Jesu. Halleluiah. Topa Pasian, tu sun in ah kote ka kha ding un ah hoih pen, Topa an lim pente nong piak man ka nuam uh hi. Leitung nate thupi mah a, ahi zong tuate sangin ah nangmah hong zong masa zaw dingin na tate tuni-in ah a thakin hong hopih khin zo na man ka nuam uh hi. Ka zakna bang Topa a nungta zo dingin kote Kha Siangtho nong hehpih ta in. Kha Siangtho nong huh inla Topa, tuni-in ah teel ding nam nihte sungah Topa nangmah mah hong teel a, aw Topa Pasian, nangmah in ah nuntakna na hihnate, aw nangmah tawh na khempeuh om ahihnate phawkin, tuni-in ah khatna nangmah hong teel masa dingin na tate thupha hong pia ta in. Aw tuni-in ah ka hamsat hun un Topa nangmah mah hong mitsuan masa in. Nuam ka sak hun un zong Topa kiphasak loin nangmah hong mitsuan masa na tate hong hisak ta in. Aw ka zak uh kammal bang Topa Pasian tuni-in van thupha lei thupha a nei Topa nangmah kiang hong zuan ni na tate thupha hong pia ta in. Ka lung uh a dam hi Topa Pasian, tu sun hun khempeuh nangman a patpat tawp dong nong gualzawhpih man ka nuam uh hi. Oh, nangmah in Topa ka neih lai nitak hunte zong hong kithuahpih lai inla, Kha Siangtho in kote laizangah, oh, tua nong ompih bangin nitak hunah, oh, nangmah na tate hong kithuahpih inla, a suakta lo mite in suahtakna ngah in, damlote tungah damna nangmah in hong pia ta in. Tu sun in ah Topa Pasian, a suakta nai lo mite suahtakna nong piak khit man ka nuam uh hi. Oh, tuni in ah Topa Pasian, mimal kim tungah suahtakna Jesu min tawh ka hong ngiat uh hi. Jesu min tawh tuni in ah kha mitte kihong ta hen. Jesu min tawh kha bilte kihong ta hen. Masuan a bing khempeuh Jesu min tawh kihong ta hen. Oh, tuni in ah daupai in ah masuan khempeuh Jesu min tawh kihong ngiat ta hen. Oh, tuni in ah innkuan sung nupa kikalah kizopna a man nai lote, Jesu min tawh tuni in ah kizopnate man in, oh, a revival a hing kik dingin nangmah in thupha hong pia ta in. Nangmah nasepna lianpite musak zo na man ka nuam uh hi. Oh, ka kisap bangbang uh Topa, kote mimal sungah, ka innkuan sungah, na pawlpi sungah hong pia khin zo na man na tungah lungdamna kong ko uh hi. Hun khempeuh nong zawhpih lungdamna ko in, Jesu min tawh ka maingat hun khempeuh na khut kua muanhuai sungah a pin thu kong ngen uh a vanglian kong bia uh Topa Pasian aw. Amen. Khut beng Topa tungah lungdam ko in, khut beng in a hong ziahziah. Halleluiah. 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 Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Nitak ciang kimu kik ni.